Oke, barusan teman-teman, karena angin besar ya, ini pohon betui satu tumbang. Tumbang guys. Angin. Dari atas adanya kakinya emasnya. Iya, kita bisa kelapa apa itu. Tangkal palanding, peteuy nu gede teh. Peteuy nu ieu nu gede. Oh. Runtuh ieu mah. Anu gede nu kimaman. Beteuy. Iya nih tah tidinya tah. Hah? Tadi iya di jalan. Beteuy gede. Ya Allah, halang-halang itu tuh. Halang itu kalau tak. Ya, ini tuh tadi. Ini untuk mata ini. Di arus mana mungkin cara Sarua poek. Ini rumah, untungnya nggak kena rumah ya. Jarak antara pohon pete sama rumah itu dekat.